Kidam tang ningkan sunira inkoira isian ningkan ilitum kaching honangjer karlitang Sumila Ronghangpi amen pen duaramla MEC constituency lang taralong si kipangni ponji phan long e sompondo bangso pen pangni pondet pen piniarni an ningkan phli ke chokarani pacheton dun si Ingdeng phli foundation de katalonpon Bangsolong headmaster Babu Ronghang lapen assistant headmaster Asod Hanse tumpen kachipatir pipon amailong aluhi sarpoman pen kachitong dun KSACC secretary Ramsing Tokbi penan parta Bhoksong High Secondary School headmaster Montu Sharma Roha College department Eco Professor Uttam Das Ghilapata LP School headmaster Babu Hanse Duhuidi LP School headmaster Sumoni Mek Longdang LP School headmaster Robinson Kruatumpen Danglok Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential School along Kicharidun Klimsomar Apia Potum Chetong Dunsi Mayardi Dojot Pen Pachunpon Mailong Thanbang Robinson Krua Hin Pen Jasimet Charlie Klimsomar Tum Apia Potum Athengno Kijai Ponalam The Iltum Mumaratum Abatai Batai Kisung Podera Pita Kupia Potsi Nanglitum Bang Khia Hem Kibiduning Ton Tedet Mapusi Klimsomar Apia Potum Athengno Ningduk Alam The Chepaklang Pon Lapen halapu thanbang tum akidu kisung aputhak lapen school building unan akipra pen kikin kirang ponda prangji aphan KSACC secretary Ramsing Tokbi hinpen local MEC mate Carbon Thomas Council EM Prabhat Chandra Taru lapen Carbon Thomas Council Kicharipon ake hoy CM Dr Tuliram Ronghang aphan kachuningri padopon labang soputhak nilitum chuneng asi basame nilitum ilitum dak eknong duramla constituency ilitum kaching hone EM Prabhat Chandra sar same noni EM lo alang liphan same nilitum tape pachini lo throw media pan same ba alang liphan same lampali lo lapen karpeng lo Thomas Council ta ke chini pa meka alam lo ke lasi laddak bangke mane non ta alang litum aphan ning thelang ape alang tum hansi rata chonghong phong lo lasi laddak labang so school bangke dak residential school lopot ladak bangke school building ladak ko anma infrastructure lapen ladak ko anma kenangji ason amung ana bangke unti ke prapen piponte pusinil to bangke Karbenglong Thomas Council CM Dr Tulinam Ronghang lapen education in charge Richard Tokbi akahai lapen dak ilitum local EM ilitum kaching honai akahai sar Prabhat taru Chandra taru sar same alangli RD pipen alalatum Karbenglong Thomas Council tim Karbenglong alalatum session along pen chingwai pen koson siladak unti ke prapen ladak school building ladak ko anma ladak boundary wall pen ke chenglok ladak ko anma kenang sot kenang ji ana bangke pepleng pon serak Chinthong pen himari rong par Carbon Long Life